Nyob zoo txog kuv ib tsoom me phooj ywg hlub txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Maiv Kos Yaj tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau saum no dua. Kuv vam hais tias kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom me phooj ywg los yog tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv Maiv Kos Yaj kuj npaj tau ib zaj me neej neeg uas yuav coj los piav tso rau saum no rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom me phooj ywg hlub txhua txhua leej txhua tus mloog ua kev lom zem. Tab sis ua ntej tshaj plaws ntawm no, kuv thov hais ob peb lo lus rau kuv tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom me phooj ywg ua ntej. Yog nej leej twg ho tsis nyiam txog cov lus piav pem txog txoj kev sib hlub sib daj sib deev, txoj kev niam txiv nyob rau saum txaj saum chaw, los kuj ho thov koj mus mloog nyob rau lwm tshooj nawb mog. Ho yog koj xav hais tias tej lus no yog lus piav pem, tham lom zem coj los mloog laug lub caij lub nyoog xwb ces thov caw koj los nrog kuv koom zaj me neej neeg no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus. Zaj me neej neeg uas hnub no kuv yuav coj los piav rau peb sawv daws tau mloog muaj lub npe hais tias, vim Hmoob Mes Kas txawj deev kuv lub neej thiaj li puas tag. Yog li thov caw tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws los nrog kuv koom mloog zaj me neej neeg no seb pib ho yuav pib li cas thiab thaum xaus ho yuav mus xaus zoo li cas. Tus me viv ncaus no nws kuj hais rau kuv hais tias, kuv thiab kuv niam peb lub neej yog nyob rau yav toj siab xwb, tab sis khwv khwv kawg nkaus nyob rau yav toj siab no, ces thaum no peb los kuj muaj ib co kwv tij uas lawv khiav los mus nyob rau nram nroog tag nrho lawm. Ces thaum no tsuas yog hais tias tshuav ib tug txiv ntxawm thiab kuv niam thiab kuv txiv peb sawv daws nrog rau niam pog thiab txiv yawg lawv nyob xwb. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav tawm tsev, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais tias, nyob rau lub neej toj siab khwv khwv kawg nkaus li, khwv khwv tsheej ib xyoos ob xyoos, khwv laus li no los twb tsis muaj dab tsi tsis zoo qhov twg tuaj li. Ces cia ua ib siab tso khiav mus raws cov kwv tij uas lawv khiav mus nyob rau nram nroog ua ntej lawm. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau pum peb cov nus muag nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd khiav los mus nyob rau nram nroog. Ces thaum no peb los mus nyob rau nram nroog na, peb los mus nyob rau nram nroog ces lub sij hawm no kuv kuj muaj hnub nyoog thaj tsam li 15 lub xyoo. Kuv kuj muaj hnub nyoog li 15 lub xyoos lawm thiab, ces thaum no kuv twb txawj txawj tham hluas nraug lawm thiab na. Ces kuv los mus txog rau nram nroog, kuv niam peb kuj los mus ua tau ib lub me nyuam tsev me me nyob thiab, vim rau qhov peb nyuam qhuav los ces peb kuj tseem txom txom nyem kawg nkaus. Ces thaum no xyoo xub xub thaum peb los no peb tseem nyob lub me nyuam tsev me me nkaus xwb, ces kuj yog hais tias los khwv khwv ua lag ua luam. Ces thaum no kuv txiv thiaj li npaj ua tau ib lub me nyuam tsev uas yog loj zog lub peb xub xub los nyob no rau peb nyob. Ces nyob los rau xyoo no kuv txawm tham tham hluas nraug kawg nkaus na, kuv cov hluas nraug coob coob kawg nkaus, tab sis kuv kuj muaj ib tug me hluas nraug uas yog hais tias nws tuaj sab puag Xam Nwm los yog Huam Phas tuaj. Ces thaum no kuv tham tham kuv tus hluas nraug no, nws yog ib tug hluas nraug uas nyob deb deb kawg nkaus thiab na. Ces thaum no kuv tham tham nws lauj, vim rau qhov hais tias kuv los nyuam qhuav los puag pem toj siab los thiab, ces kuv kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Ces kuv txawm tham tham kuv tus hluas nraug uas tseem nyob rau sab Xam Nwm no. Ces thaum no kuv tham tham kuv tus hluas nraug no los tau tsib lub hlis nkaus. Ces thaum no kuv tus hluas nraug hais rau kuv hais tias wb los twb sib tham los tau ntev tsawv no lawm thiab. Ces yog hais tias kuv tsis xav li cas no, ces kom kuv mus nrog nws nyob los yog hais tias mus yuav nws. Ces lub neej wb sib tham mas txhua txhua zaum thaum nws tuaj, hais txog txoj kev hlub thiab pab kuv niam kuv txiv peb sawv daws mas nws yeej tsis khuv xim nws lub zog li. Ces kuv txawm ua ib siab sau siab hlo mus yuav kuv tus hluas nraug los yog mus yuav kuv tus txiv no. Ces kuv txawm mus yuav kuv tus txiv no, kuv mus nrog kuv tus txiv no nyob, kuv tus txiv no nws kuj muaj ob tug muam thiab na. Nws muaj ob tug muam, ces thaum no kuv mus txog kuv mus nrog kuv tus txiv no nyob. Ces kuv tus txiv no yog ib tug neeg uas ua hauj lwm kho tsheb na, nws kho tsheb. Ces nws niaj hnub mus kho tsheb cia kuv nrog kuv ob tug muam no ua liaj ua teb nce toj nqis hav khwv khwv kawg nkaus li. Ces nyob rau lub sij hawm no tab nrhiav tau cov ntxhais nyiam nyiam tham Hmoob Mes Kas ntxias nyiaj kawg nkaus na. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv ob tug muam no tab tom loj tiav hluas nkauj, tus muam hlob ces kuj yog muaj thaj tsam li 16 los yog 17 lub xyoo ntawd lawm. Ces tus muam hlob no txawj txawj tham hluas nraug kawg nkaus na, nws txawm tham tau ib tug Hmoob Mes Kas zoo zoo tas zog. Mas tham Hmoob Mes Kas no mas kuv pom kuv tus muam tham Hmoob Mes Kas no mas yeej tham txhua txhua hnub txhua txhua hmo li. Ntuj teb tag hmo los koj twb tsaug zog tsim dheev los nws yeej tseem tham nws xov tooj li na. Ces txhua txhua hnub kuv nrog kuv ob tug muam no mus ua liaj ua teb, ces kuv tus muam hlob no tus hluas nraug Hmoob Mes Kas yeej hu txhua txhua hnub li los nrog kuv tus muam tham mus txoj kev twg mus li cas nce toj nqis hav los kuv tus muam no tus Hmoob Mes Kas yeej paub tag nrho li na. Ces kuv tus muam no txawm tham tham Hmoob Mes Kas los tau ib lub xyoos nkaus, ces thaum no tus Hmoob Mes Kas no los kuj nyiam nyiam kuv tus muam kawg nkaus vim rau qhov tus Hmoob Mes Kas no yeej kom kuv tus muam xa xa duab mus rau nws saib rau sab tid, ces nws yeej nyiam nyiam kuv tus muam kawg nkaus. Ces thaum no yuav noj peb caug lawm tiag na, yuav noj peb caug lawm tiag, ces kuv tus muam tus Hmoob Mes Kas no txawm hais rau kuv tus muam hais tias, twb yog hais tias xyoo no kuv cov niag phooj ywg lawv yuav los rau Nplog teb, es yog hais tias kuv los no koj yuav xav li cas? Ces thaum no kuv tus muam los nws kuj nyiam nyiam nws tus Hmoob Mes Kas no kawg nkaus thiab. Ces kuv tus muam kuj hais tias yog koj yuav los los yeej tsis ua li cas vim rau qhov wb tham los tham hauv lub xov tooj xwb. Es yog hais tias ho muaj txoj hmoo tiag es koj tau los txog sab teb chaws no, es kom kuv los ho pom koj thiab koj los ho pom kuv es seb koj ho puas nyiam kuv. Ces thaum no los kuv tus muam zoo zoo siab kawg nkaus. Ces nyob rau lub sij hawm no peb kuj sau qoob sau loo tag lawm na, kuv tus txiv ces niaj hnub kho tsheb, kho tsheb yeej tau tau nyiaj kawg nkaus thiab tab sis kuj yog khwv khwv kawg nkaus nyob ceb muag zeem ib hnub ib hnub xwb. Ces kuv thiaj li tau nyob pab kuv tus muam thiab niam thiab txiv lawv ua liaj ua teb txhua txhua hnub li. Ces yuav txog peb caug lawm ces thaum no tus Hmoob Mes Kas tau hais rau kuv tus muam hais tias tus Hmoob Mes Kas yuav los rau sab teb chaws Nplog rau lub vij tom ntej los yog hais tias lub as thiv tom ntej, es seb yog hais tias kuv tus muam yuav tuaj saib tus Hmoob Mes Kas no nyob rau tom xeev laus no ces seb kuv tus muam yuav tuaj ib leeg los seb yuav coj ib tug viv ncaus los yog ib tug nyab los yog coj niam ua kuv tus muam luag. Ces thaum no kuv tus muam thiaj li tau hais rau tus Hmoob Mes Kas no hais tias, ces kuv nrog kuv niam thiab kuv tus nyab seb leej twg thiaj li kam nrog kuv tuaj mus tos koj thiab tuaj mus saib koj. Ces nyob rau lub sij hawm no kuj yog hais tias niam pog kuj mob thiab vim rau qhov mob mob ko taw thiab ces thiaj li mus tsis tau qhov twg. Ces thaum no niam pog thiaj li tau hais tias yog cia kuv ob tug muam tuaj mus xwb ces nkawd hluas hluas, nyob tsam tuaj mus ces luag tej saib tsis taus yuav ua li cas rau los ntshe luag tej tsis ntshai. Ces cia kuv nrog kuv tus muam tuaj mus no na, tuaj mus tos nws tus Hmoob Mes Kas thiab tuaj mus saib nws tus Hmoob Mes Kas. Ces thaum no kuv tus txiv los kho kho tsheb ces yeej tau tau nyiaj kawg nkaus ces nws txawm hais tias yog li, yog hais tias wb tus muam yuav mus ces kom cia kuv ua luag. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias kuv yog ib tug ntxhais uas nyuam qhuav hlob xwb, noj ib cim peb caug nyob rau tom xeev ces kuv yeej tsis tau mus saib ib zaug li. Kuv loj hlob los ces kuv tsuas yog hais tias paub koj ces kuv cia li los yuav koj lawm xwb es kuv yeej tsis tau pom lawv noj peb caug nyob rau hauv xa vam ib zaug li. Ces cia kuv nrog wb tus muam mus es seb kuv ho mus pom seb ho yuav zoo npaum li cas thiab yuav lom zem npaum li cas, ua luag tej yog cav tag npaum. Yog li no kuv tus txiv kuj tau hais rau kuv hais tias yog koj xav pom npaum li koj, yog niam tsis mob ces cia niam mus tab sis tam sim no niam ho mob lawm ces yog koj yuav mus los ces koj ua wb tus muam luag mus. Ces thaum no kuv tus muam wb thiaj li tau npaj khoom na, npaj ib leeg ob peb ces khaub ncaws thiab kuv tus muam los nws kuj nqa khaub ncaws Hmoob thiab. Ces thaum no kuv yog ib tug neeg muaj txiv lawm ces kuv kuj xav hais tias cia kuv tsuas yog nqa ib ob ces khaub ncaws uas tau hnoov, ib ob ces khaub ncaws uas yus tau hloov xwb. Ces thaum no kuv los kuj tsis tau muaj me nyuam thiab na, kuv los yuav kuv tus txiv no ntshe nyuam qhuav yog muaj tau ib xyoos los yog xya yim hli thiab xwb. Ces thaum no kuv nyuam qhuav los yuav kuv tus txiv no, ces kuv kuj yog hnub nyoog mos mos na, ces kuv los yuav kuv tus txiv no lub sij hawm no kuv muaj yog 17 mus rau 18 lub xyoo thiab. Ces kuv tab tom puv puv plhu liab ploog ib yam li kuv tus muam thiab. Ces thaum no kuv nrog kuv tus muam tuaj mus tos nws tus Hmoob Mes Kas no na, ces wb txawm tuaj mus txog rau hauv Xa Vam. Ces thaum no nws tus Hmoob Mes Kas mas yeej xub xub los txog rau hauv Xa Vam tau plaub tsib hnub lawm. Ces thaum no kuv tus muam wb mus txog ces wb kuj tsis pom qab yuav mus so qhov twg thiab, vim rau qhov Hmoob li Hmoob, ho mab li mab xwb ces yeej tsis paub mus pw qhov twg li na, yeej tsis muaj ib tug kwv tij li. Ces thaum no kuv tus muam thiaj li tau hu xov tooj rau tus Hmoob Mes Kas no. Ces tus Hmoob Mes Kas no hais rau kuv tus muam hais tias seb wb tuaj txog qhov twg lawm, ces kuv tus muam thiaj li tau piav piav rau tus Hmoob Mes Kas no. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas no los nws kuj los txog tau peb plaub hnub no ces nws twb ntiav tau ib tug neeg Nplog uas yog hais tias tsav tsheb thauj nws ncig rau ub rau no lawm thiab. Ces thaum no nws thiaj li tau hu tus nais tsheb no thauj nws tuaj tos wb na, tuaj tos wb ntawm kev tsheb. Ces wb thiaj li nrog nws mus, ces nws kuj coj wb mus rau tim nws lub npab phav los yog nws lub tsev xauj uas nws los xauj pw. Ces thaum no mus txog ces kuj yog hais tias tsis yog nws ib leeg los rau sab teb chaws Amelikas los thiab na. Nws muaj cov phooj ywg coob coob uas yog muaj plaub tsib leeg nrog nws los thiab. Ces thaum no mus txog ces nws kuj mus xauj tau ib hoob rau kuv tus muam wb mus nyob thiab mus pw. Ces wb mus txog ces kuj yog hais tias yuav tsaus ntuj lawm thiab na, wb mus txog hnub no twb yog hnub xiab plaub lawm. Ces thaum no wb mus txog ces kuj yog hais tias sab sab kawg nkaus thiab, ces wb kuj mus da dej tag. Ces tus Hmoob Meskas no hais rau kuv tus muam hais tias, neb nyuam qhuav tuaj es sab sab neb kawg nkaus li thiab ces cia peb mus noj hmo tso, peb mus noj hmo es yog mus ncig ua si los kuj mus ncig ua si ib pliag peb mam li rov qab los pw. Ces hmo no wb txawm da dej tsuag tsuag tag nrho na, ces niag Hmoob Meskas no thiab nws cov niag phooj ywg sawv daws los yeej muaj hluas nkauj lawm os. Tab sis kuj yog hais tias tshuav ob tug tsis muaj hluas nkauj na, ces kuj yog hais tias ob tug no ces kuj nrog nraim kuv tus muam tus hluas nraug thiab xwb. Ces peb txawm mus noj hmo los, peb txawm mus noj hmo mas kuv tus muam tus Hmoob Meskas no mas xeej ntau ntau kawg nkaus na, nqaij qaib nqaij npuas nqaij nyuj ci dab tsi los yeej muaj tag nrho li mas noj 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 tsau kawg nkaus li. Ces thaum no peb noj tsau tsau kawg nkaus li lawm lauj, ces tus Hmoob Meskas no thiaj li tau hais rau kuv tus muam hais tias, sim me neej no, ib leeg nyob rau ib sab ntuj es koj los niam hais qab qab zib rau kuv, ho kuv los niam hais mos mos rau koj, es niam xav hais tias yuav yog hnub twg thiab puas yog hais tias tsim npau suav es tsim los es puas yuav muaj tseeb, es zaum no es niam yog kuv los ntsib koj lawm tiag tiag. Es koj puas paub hais tias thaum kuv tuaj pom dheev koj nyob rau tim khiv tsheb mas ua rau kuv lub hauv siab dhia pig poog li, thiab ua rau kuv txaj txaj muag rau koj, vim rau qhov kuv lub hnub nyoog twb ntau ntau thiab kuv ces twb laus laus lawm. Mas kuv tus muam tus Hmoob Meskas no mas nws yeej laus laus lawm os, nws lub hnub nyoog ntshe twb muaj thaj tsam li 40 lub xyoo ntawd lawm, tab sis tsuas yog hais tias lawv nyob rau sab teb chaws tid ces lawv tseem hluas hluas thiab zoo nqaij zoo taws xwb. Ces thaum no kuv tus muam los nws nyuam qhuav ntsib tus Hmoob Meskas no thiab ces nws kuj txaj txaj muag thiab, tab sis nws kuj nrog tus Hmoob Meskas no tham tham, ces peb txawm mus ua si na, peb txawm mus ua si mus ncig taj laj Xuam Npus Qhas, lawv ua concert ces peb txawm mus saib ib pliag zog ces peb kuj rov qab los pw. Ces nyob rau hmo thib ib no, kuv tus muam wb kuj pw ua ke na, wb kuj pw ua ke ho nws tus Hmoob Meskas thiab ob niag phooj ywg uas tsis muaj hluas nkauj no ces lawv kuj mus pw lawv ib hoob lawm. Ces peb pw hmo no, ces tag kis sawv ntxov ces kuj npaj da dej noj tshais. Ces hnub no kuv tus muam kuj hnav khaub ncaws Hmoob na, ces peb mus ncig ua si nyob rau pem tim tshav pob. Ces peb mus ncig ncig ua si ib hnub los ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces thaum no kuv tus muam tus Hmoob Meskas kuj hais rau kuv tus muam hais tias, ua li cas koj tsis pab nrhiav hluas nkauj thiab coj hluas nkauj nrog koj tuaj, es koj yuav coj koj tus nyab tuaj, es koj puas paub hais tias kuv ob niag phooj ywg no nrhiav tsis tau hluas nkauj li. Es xyov yog nkawd tsis nyiam los xyov yog hais tias hluas nkauj tsis nyiam nkawd es nkawd tsis tau hluas nkauj tham li. Ces kuv tus muam txawm hais tias, kuv twb tsis paub thiab, kuv tsuas xav hais tias ntshe koj los ib leeg xwb, es thiaj xav tias coj kuv tus nyab ua kuv luag, vim rau qhov kuv twb tsis paub teb chaws thiab. Ces tsam no yuav tsaus ntuj lawm ces ua cas txawm muaj ib tug hluas nkauj uas yog hais tias tuaj nyob rau hauv lawv lub hab noj mov na. Ces nyob rau hmo no peb kuj mus noj mov rau hauv lub hab hauv, ces kuv tus muam tus phooj ywg kuj yog hais tias mus nrog nws tham tham, ces kuj yog tus me ntxhais no, nws kuj yog ib tug ntxhais uas nyob rau hauv nroog Xa Vam no thiab, nws tuaj nyob rau hauv lub hab noj mov no. Ces thaum no kuv niag muam no ib niag phooj ywg txawm nyiam tus ntxhais uas nyob rau hauv lub hab noj mov no. Ces thaum no tus phooj ywg no txawm mus nrog tus ntxhais no tham lawm lauj, ces peb txawm noj noj hmo tag. Ces zoo nkaus tus ntxhais no los kuj nyiam kuv tus muam tus phooj ywg no thiab, ces nkawd txawm tham tham, ces nyob rau hmo no ces kuv tus muam tus Hmoob Mes Kas no txawm hais rau kuv thiab hais rau kuv tus muam hais tias, kuv los deb deb los kawg nkaus, es yog hais tias koj hlub kuv ces cia hmo no koj tus nyab pw ib leeg es koj mus nrog kuv pw, es kuv nco nco koj kawg nkaus thiab yog hais tias koj ntshai ntshai kuv los koj mus nrog kuv pw, kuv mam li tsis ua li cas rau koj. Ces thaum no lauj, tus Hmoob Mes Kas no txawm coj kuv niag muam nkag rau tom nws hoob lawm. Ces hmo no kuv tus muam niag Hmoob Mes Kas no niag phooj ywg txawm ntsib tus hluas nkauj uas nyob rau hauv lub hab no, ces nws kuj coj niag hluas nkauj no mus pw ib hoob lawm thiab. Ces txawm tshuav ib tug lawm xwb na, txawm tshuav ib tug Hmoob Mes Kas lawm thiab xwb, ces nws los kuj mus xauj nws pw ib hoob, kuv los kuv pw kuv tus muam wb hoob uas nws tus Hmoob Mes Kas xauj rau wb pw. Ces kuv txawm nkag los rau hoob, ces zoo nkaus kuv ib leeg xwb, ces zoo nkaus kuv pw tsis tsaug zog kiag li thiab. Ces kuv txawm mloog mloog nkauj thiab no no kawg nkaus, ces zoo nkaus lawv pheej tso tso nkauj ntwg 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 tsis zoo tsaug zog li thiab. Ces kuv txawm tawm tuaj zaum nraum lub niag rooj pob zeb nraum no, noj paj noob hlis ua si nraum no. Ces thaum no kuv txawm tuaj zaum zaum haus dej thiab noj paj noob hlis nraum no lauj. Ces kuv txawm zaum zaum kuv txawm moog moog, kuv txawm mloog mloog nkauj ces ua cas kuv tus muam tus Hmoob Mes Kas no, nws tus phooj ywg uas tsis muaj hluas nkauj no kuj tawm hoob tuaj thiab. Ces zoo nkaus nws kuj nqa ib khob dej qab zib tuaj zaum kiag ntawm lub niag rooj pob zeb. Kuv zaum sab tim no ho nws zaum sab tid, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, no puas yog hais tias koj tus muam mus nrog nws tus hluas nraug pw lawm es tshuav koj ib leeg xwb? Ces kuv txawm teb rau tus Hmoob Mes Kas no hais tias yog kawg, tshuav kuv ib leeg xwb es kuv mus pw ces zoo nkaus kuv tsis tsaug zog li thiab. Zoo nkaus lawv tso nkauj nrov nrov es zoo nkaus kuv tsis tsaug zog li es kuv thiaj xav tias ces kuv tuaj nuam yaj los yog tuaj fiv cua rau no ib pliag tso es kuv mam li mus pw. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas no nws txawm haus haus nws khob niag dej na, ces nws txawm nrog nrog kuv tham thiab. Mas nyob rau lub sij hawm no kuv kuj tseem zoo nkauj kawg nkaus na, ces nws hais rau kuv hais tias lawv muag khub tag, lawv mus pw tag lawm, es tsam no tshuav koj thiab tshuav kuv lawm xwb, es koj puas kam thiab koj puas xav li cas? Es yog hais tias kuv coj koj mus nrog kuv pw rau tom kuv hoob es koj puas kam? Ces thaum no kuv hnov dheev niag Hmoob Mes Kas no hais li no lauj, ces kuv txawm ntshai thiab kuv xav tias tsam no tshuav kuv ib leeg lawm xwb. Es kuv niag muam los nws nrog nws niag Hmoob Mes Kas mus pw lawm thiab. Ces kuv txawm hais rau niag Hmoob Mes Kas no hais tias koj tsis txhob hais li koj rau kuv, thiab kuv twb yog ib tug neeg muaj txiv lawm, es tsis txhob hais li koj xu xu siab li. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas no txawm hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob xav li cas, es txawm hais tias kuv muaj txiv lawm los kuv kuj tseem yog ib tug poj niam uas zoo zoo nkauj kawg nkaus. Ces thaum no lauj, kuv tsis pom qab ua li cas ces wb txawm sib sib tham na. Ces nws hais rau kuv hais tias yog hais tias kuv tsis xav pw tom kuv hoob es kuv mus nrog nws pw los yeej tsis ua li cas. Ces thaum no kuv txawm hais rau nws hais tias tsis tau, ntshe kuv yuav mus pw rau hauv kuv hoob xwb, yog hais tias kuv mus pw rau tom koj hoob ces yog hais tias kuv tus muam los pom ntshe yuav tsis zoo. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas no ua tsis tau li cas ces tus Hmoob Mes Kas no txawm hais rau kuv tias yog li ntawd ces wb mus pw rau hauv koj hoob. Ces thaum no kuj no no kawg nkaus thiab ces kuv thiaj li xav lawm hais tias kav liam. Ces kuv txawm nkag ua ntej rau hoob lawm ces nws kuj los na, nws nkag los. Ces thaum no nws nkag los rau hauv kuv hoob ces nws yeej luag ntxhi rau kuv xwb na. Tus Hmoob Mes Kas no kuj yog ib tug Hmoob Mes Kas zoo zoo nraug kawg nkaus thiab, tab sis kuv yeej xav lawm hais tias kuv yog ib tug neeg muaj txiv. Ces txawm hais tias nws yuav nkag los los kav liam es cia ib leeg pw ib ce nkaum txaj. Ces nws nkag los lauj, nws nkag los ces nws txawm hais rau kuv hais tias txawm kuv yog ib tug neeg muaj txiv lawm los kuv tus txiv twb tsis tuaj. Thiab yog hais tias kuv txaus siab nrog nws pw ces nws tsis qhia leej twg, ho kuv los kuv tsis qhia kuv tus txiv ces yeej tsis paub li, vim rau qhov kuv niag muam nws twb mus nrog nws tus Hmoob Mes Kas pw lawm ntsiag mus tos ib hmos kaj ntug mas nws mam li los, nws yeej tsis paub li. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas no txawm muab kuv rub ntiag na, txawm muab kuv rub ntiag tuaj rau hauv qab. Ces thaum no kuv yeej tshee tshee kawg nkaus na, vim rau qhov kuv yeej muaj txiv los lawm thiab kuv yeej yog luag poj niam lawm ces kuv yeej ntshai ntshai kawg nkaus hais tias yog kuv nrog tus Hmoob Mes Kas no pw tag nrho, yog tias kuv tus txiv paub thiab kuv tus muam paub mas xyov kuv yuav ua li cas li. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas no txawm muab kuv mos ntho tuaj rau hauv qab lawm, ces kuv txawm hnov nws muab kuv cov khaws tsho daws na, ces nws txawm muab kuv hnia ib tog zuj zus. Ces thaum no nws muab kuv hnia hnia hnia, muab kuv npuav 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 los, ces kuv los kuj yog ib tug neeg muaj txiv lawm thiab, ces zoo nkaus kuv kuj xav xav nrog nws pw kawg nkaus li. Ces thaum no nws txawm cev kiag nws sab niag tes mus rau hauv kuv qhov niag chaw mos. Ces nws hais rau kuv hais tias, Koj niam tsis kam kuv los nrog koj pw. Kuv yeej paub hais tias koj yeej yog ib tug neeg muaj txiv los lawm, kuv ua li no rau koj ces koj yeej xav xav nrog txiv neej pw ib yam nkaus. Ces thaum no kuv tsis paub ua li cas lauj, thaum no kuv ces yeej ntub ntsuav lawm xwb. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas no txawm hle ris tsho tsuag tsuag tag nrho, ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob ntshai, es nws mam li muab txoj kev hlub uas zoo tshaj rau kuv thiab mam li muab txhua txhua yam uas kuv tus txiv tsis tau muab rau kuv dua ib zaug li. Ces thaum no tus Hmoob Mes Kas no txawm muab kuv yaim ib tog zuj zus na, txawm muab kuv yaim ib tog zuj zus los txog ntawm kuv ob lub txiv mis mas sis me neej no. Thaum xub xub thawj mas yeej hnov mob thiab na, tab sis mas ib pliag mas zoo nyob tiag tiag, ib sim neej no yeej tsis tau ua dua los li. Ces tus Hmoob Mes Kas no txawm muab kiag nws qhov niag khoom ncau ntawd tsij kiag mus rau hauv kuv qhov chaw mos. Mas tus Hmoob Mes Kas no qhov khoom ntawd loj loj kawg nkaus na, loj loj kawg nkaus, kuv hnov nws tsij mus mas yeej hnov lub ntsuav rau hauv lawm xwb. Ces zoo nkaus nws ua ces sim me neej no los zoo nyob tiag tiag li. Ces thaum no kuv yeej tsis nco qab txaj muag rau tus Hmoob Mes Kas no li lawm na. Ces kuv tsis nco qab txaj muag thiab kuv yeej tsis nco qab xav hais tias kuv yog neeg muaj txiv li. Ces nws txawm muab kuv ua los, nws txawm muab kuv ua tag nrho ces nws hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug neeg muaj txiv, tab sis kuv puas paub hais tias kuv lub cev nkauj xwb los yog tias kuv tseem yog ib tug poj niam uas zoo zoo kawg nkaus li. Vim rau qhov kuv tseem yog ib tug poj niam uas lub cev ceev npawg, ho nrog nws pw mas nws yeej tsis dhuav li ntag. Ces nws txawm nrog kuv pw tag nrho los ces kuv txaj txaj muag rau nws na, nws muab kuv hle liab qab ploog ho nws los yeej liab qab ploog thiab. Ces thaum no kuv txaj txaj muag rau nws kawg nkaus ces kuv txawm rub daim niag pam los vov ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob txaj muag rau nws. Es lawv cov Hmoob Mes Kas uas nyob rau sab teb chaws tid ces pw ces yeej liab qab ploog li ntawd. Es kom kuv tsis txhob txaj muag rau nws ces o, thaum no kuv nrog tus Hmoob Mes Kas no pw tag nrho ces kuv ntshai ntshai kawg nkaus na. Kuv ntshai ntshai kawg nkaus los kuv yeej ntshai hais tias nyob tsam kuv tus muam los ntshe kuv tus muam yuav pom kuv nrog tus Hmoob Mes Kas no pw xyov kuv yuav ua li cas li. Ces thaum no kuv txawm nrog tus Hmoob Mes Kas no pw, ces hmo no nws muab kuv ua peb zaug nkaus na, yuav kaj ntug los nws kuj muab kuv ua ib zaug thiab. Mas sim me neej no kuv yeej nco ntsoov lauj, kuv nrog kuv tus txiv pw, kuv tus txiv yeej tsis tau ua ib zaug uas zoo nyob thiab ua rau kuv zoo siab tag npaum li no li. Kuv tus txiv yuav ua kuv mas nws tsuas yog hais tias muab kuv daim tiab yawm ces ua tsuag tsuag xwb. Es sim me neej no kuv yeej tsis paub hais tias nrog txiv neej pw es zoo nyob npaum li cas. Ces tsam no kuv nrog tus Hmoob Mes Kas no pw tag mas zoo nkaus zoo zoo siab thiab zoo nkaus yus mas muaj ntsej muag luag ntxhi tas li xwb. Ces hnub no kuv tus muam kuj mus nrog nws tus Hmoob Mes Kas pw, ces ob tug txawm pw kaj kaj ntug ces yuav kaj ntug ces kuv tus Hmoob Mes Kas uas nrog kuv pw no nws kuj rov qab mus rau tom nws hoob lawm. Ces thaum no kuv txawm sawv tsuag tsuag los da dej tsuag tsuag rov qab da dej da xab npum tsuag tsuag rov qab tsw tsw qab li kuv. Ces thaum no kuv tus muam los nws kuj npaj da dej tom nws tus hluas nraug hoob thiab ces nws hnav khaub ncaws ces nws mam los. Ces nws los txog ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Nyab, hmo no koj ib leeg pw xwb ntshe koj tsis tsaug zog thiab koj tsis tau luag li pob. Mas thaum no kuv hauv siab dhia pig poog thiab kuv yeej ntshai ntshai kawg nkaus. Ces kuv txawm hais rau kuv tus muam hais tias, Tsis ua li cas, lawv twb pw ntawm no ze ze thiab es kuv pw ib leeg los kuv yeej tsaug zog kawg. Ces hnub no peb kuj npaj noj tshais na ces peb txawm rov qab mus ua si dua. Ces nyob los rau hmo thib peb na, hmo thib peb no ces kuv tus muam los kuj swm swm nws tus Hmoob Mes Kas thiab zoo nkaus nws nyiam nyiam nws tus Hmoob Mes Kas kawg nkaus. Ces kuv thiaj xav lawm hais tias thaum kawg kuv tus muam nco tus Hmoob Mes Kas no tag npaum no thiab los ntshe tus Hmoob Mes Kas no yeej txawj ua npaum no thiab, txawj ua npaum nws tus phooj ywg ua rau kuv thiab. Ces thaum no kuv tus muam txawm tsis tshua kam mus nrog tus Hmoob Mes Kas no pw los kuv yeej hais tias kom kav tsij mus, kav tsij mus es kuv pw ib leeg xwb los kuv yeej tau luag kawg. Tab sis qhov tseeb yog kuv nco nco tus Hmoob Mes Kas no txoj kev zoo nyob kawg nkaus. Ces thaum no peb noj hmo tag peb txawm mus ua si na, peb txawm mus ua si los txog ces nkawd kuj rov qab nkag tom nkawd hoob lawm. Ces thaum no kuv nyuam qhuav nkag kiag rau hoob, kuv npaj yuav pw xwb mas kuv yeej mloog ntsoov hais tias seb tus Hmoob Mes Kas no puas rov qab los nrog kuv pw lawm. Ces nyob rau hmo no tus Hmoob Mes Kas uas yog kuv tus muam tus hluas nraug tus phooj ywg no kuj rov qab los thiab, rov qab los khob khob qhov rooj. Ces thaum no kuv kuj xav tias ntshe yog kuv tus muam thiab, ces kuv txawm mus qhib qhov rooj ces kuj rov qab yog tus Hmoob Mes Kas no. Ces nws txawm rov qab nkag los lauj, ces nws yeej luag ntxhi rau kuv xwb na, thiab kuv los yeej zoo zoo siab kawg nkaus. Tab sis nyob rau hauv kuv lub siab mas kuv kuj muaj ib qho ntshai ntshai tsam kuv tus muam pom thiab. Ces nyob rau hmo no tus Hmoob Mes Kas no na, nws rov qab los muab kuv hle tsis tsho tag nrho. Ces sim me neej no los nws yeej siv tag nrho nws lub tswv yim los yog hais tias nws lub peev xwm uas nws kha kha ua los lawm. Ces nws yeej ua thaj hauv xub ntiag ua nraum qhov quav tuaj los nws yeej ua txhua nrho li na. Ces nws muab kuv ua txaus txaus, ces thaum no kuv txawm nyiam nyiam tus Hmoob Mes Kas no kawg nkaus lauj, kuv txawm nyiam nyiam kawg nkaus, ces kuv thiaj li tau hais rau tus Hmoob Mes Kas no hais tias, sim me neej no es koj niam hlub kuv tsis dhuav kiag li, es koj yeej paub ntsoov hais tias kuv yog ib tug neeg muaj txiv lawm na. Es yog hais tias muaj ib hnub twg es yog kuv tus txiv paub es kuv lub neej puas los yog hais tias kuv lub neej xyuas, ces kuv yeej paub ntsoov hais tias yog koj ua rau kuv lub neej thiaj nchuav xwb. Ces tus Hmoob Mes Kas no thiaj li muab kuv rub ntiag rau hauv nws lub xub ntiag na. Ces nws hais rau kuv hais tias, sim me neej no es koj puas paub hais tias nag hmo kuv nrog koj pw los ces hnub no kuv mus ncig ib hnub kuv txawm pom tus hluas nkauj twg zoo nkauj npaum li cas. Lees zoo nkaus kuv yeej xav ntsoov qhov nag hmo wb ua thiab nag hmo kuv nrog koj pw xwb, sim me neej no cas koj yuav txawj zoo nkauj thiab koj lub cev yuav zoo rau kuv tag npaum li. Ces thaum no los kuv thiaj li zoo zoo siab hais tias txawm hais tias kuv tus txiv tsis kam yuav kuv lawm los ntshe kuv yuav ua poj laib los yog hais tias kuv yuav ua ib tug neeg lwj neeg liam nrog Hmoob Mes Kas pw rau ub rau no li los ua li cas. Es puas yog hais tias txhua txhua tus txiv neej es txawj ua thiab txawj deev poj niam npaum li tus Hmoob Mes Kas uas nrog kuv pw no? Ces thaum no kuv txawm vwm rau tus Hmoob Mes Kas no lauj, ces kuv txawm ntshai ntshai hais tias nyob tsam muaj ib hnub nws rov qab mus rau sab teb chaws Amelikas lawm thiab kuv rov qab nrog kuv tus muam mus tsev, es rov qab mus nrog kuv tus muam ua liaj ua teb li qub xwb ntshe yuav ua cas kho siab li lauj. Ces thaum no kuv thiaj li hais rau tus Hmoob Meskas no hais tias seb nws puas kam yuav ib lub xov tooj rau kuv, es nws rov qab, seb nws puas kam yuav ib lub xov tooj rau kuv es yog hais tias nws rov qab mus rau sab teb chaws Amelikas lawm thiab kuv rov qab nrog kuv tus muam mus tsev lawm los wb thiaj li tau sib tham hauv lub xov tooj. Es seb puas muaj ib lub sij hawm twg los yog hais tias lwm xyoo no 30, es seb kuv ho puas rov qab tuaj ntsib nws, yog tuaj nrog nws pw lawm. Ces thaum no tus Hmoob Meskas no thiaj hais rau kuv hais tias koj twb muaj koj tus muam lawm thiab, es yog hais tias tag kis peb mus ncig taj laj los no ces kuv yuav yuav rau koj los nyob tsam koj tus muam ho paub hais tias ntshe yog wb pw ua ke los yog hais tias kuv nyiam koj lawm. Ces cia tag kis peb mus ncig taj laj na, ces cia koj ua tus xaiv xov tooj, es yog koj xaiv tau xov tooj los no ces koj hais tias koj nyiam nyiam lub xov tooj ntawd kawg nkaus es seb kuv puas kam yuav rau koj los yog hais tias seb koj tus muam tus hluas nraug puas kam yuav rau koj no na. Ces thaum no kuv txawm zoo zoo siab na, kuv txawm zoo zoo siab ces thaum no tus Hmoob Meskas no muab kuv deev deev txaus na, deev deev txaus ces yuav kaj ntug ces nyias kuj mus nyias thiab. Ces hnub no peb kuj npaj na, peb rov qab mus ua si, ces tus Hmoob Meskas no kuj tau hais rau kuv niag muam niag hluas nraug hais tias kom peb mus ncig taj laj, es mus yuav me ntsis khoom nyob tsam ho nyob peb hnub ces yuav rov qab los rau sab teb chaws Amelikas, es thiaj yuav tau yuav ib qho khoom los mus saib rau sab teb chaws Amelikas no na. Ces peb txawm mus ncig ncig taj laj na, peb txawm mus ncig taj laj, ces peb txawm mus hauv lub hab muag xov tooj. Ces thaum no kuv txawm ua li tus Hmoob Meskas no hais na, kuv mus saib saib ib lub xov tooj zoo zoo nkauj kawg nkaus, yog cov xov tooj uas kov nab na. Cov uas tham pom ntsej muag ces thaum no kuv txawm saib saib ib lub xov tooj ces kuv txawm hais rau kuv niag muam tus hluas nraug hais tias, no twb yog hais tias kuv ua kuv tus muam luag tuaj es neb thiaj tau sib ntsib, yog hais tias kuv tsis tuaj ces ntshe neb twb tsis tau sib ntsib. Es sim me neej no kuv ntshaw lub xov tooj no tag npaum li no es koj puas kam yuav rau kuv? Ces thaum no kuv niag muam niag hluas nraug txawm hais tias, kuv kam kawg tab sis kuv txawm yuav yuav ntau yam rau koj tus muam ces kuv niag phooj ywg no twb tsis muaj hluas nkauj ces kuv mam hais nws kom nws yuav rau koj. Ces thaum no los tus Hmoob Mes Kas no wb yeej pw pw ua ke lawm ces nws yeej yog muab lub tswv yim no rau kuv hais ntag. Ces nws txawm lees hlo na, nws hais rau kuv niag muam tus hluas nraug hais tias, tsis ua li cas los mas, qhov niag no me me xwb ces kuv mam yuav, kuv mam li yuav rau koj tus me hluas nkauj tus nyab no. Ces thaum no nws txawm yuav rau kuv na, lub xov tooj no kuj kim thiab tab sis nws kuj kam yuav rau kuv. Ces nws txawm yuav lub xov tooj zoo zoo nkauj no rau kuv na, ces kuj muaj ib tug npawb xov tooj nrho rau thiab, ces nws kuj sau tus npawb xov tooj no cia rau hauv nws lub xov tooj lawm. Ces kuv tus muam wb txawm nyob no peb caug li no los tau ib as thiv nkaus ces kuv tus muam los kuv tus muam yeej nrog rawv nws tus Hmoob Mes Kas pw na, ho kuv ces kuv tus muam tus phooj ywg no, kuv tus muam tus hluas nraug tus phooj ywg no niaj hmo los nrog kuv pw tau ib as thiv no thiab. Ces thaum no los nkawd txawm yuav rov qab los, nkawd yuav rov qab mus rau sab teb chaws Amelikas lawm ces nkawd kuj rov qab caij tsheb rau ntawm, nkawd kuj ntiav tsheb ntawm Phoos Xab Vam ntawd rov qab mus rau nram Vias lawm. Ces thaum no kuv tus muam wb thiaj tau ua ib siab rov qab los mus tsev na. Sim me neej no kuv nco tus Hmoob Amelikas no tiag tiag, kuv yeej tsis paub hais tias ua li nyob li ntawm kuv tus muam ne ho puas nco nws tus Hmoob Amelikas. Tab sis sim me neej no kuv nco tus Hmoob Amelikas no mas kuv thiaj li txawj nco thiab tiag. Nco tej thaum ces zoo nkaus yus cia li xav ua vuj viag ho zoo nkaus cia li pheej ais rau ntawm tej lawm xwb. Nco nco tus Hmoob Amelikas no txoj me kev hlub txoj me kev zoo nyob, sim me neej no yeej tsis tau ntsib los dua li. Ces thaum no kuv rov qab los txog tsev na, kuv rov qab los txog tsev ces kuv tus txiv los kuj niaj hnub kho tsheb. Ces kuv tsuas yog hais tias niaj hnub nrog kuv tus muam thiab niam pog txiv yawg los niaj hnub mus ua liaj ua teb kho kho siab los, tab sis muaj qee lub sij hawm ces kuv tus Hmoob Amelikas no kuj nyiag xov tooj los nrog kuv tham na. Thaum kuv yuav tham xov tooj ces kuv kuj dag hais tias ces kuv mus txiav taws los yog hais tias kuv mus kwv dej tej. Ces thaum no kuv txawm tham tham kuv tus Hmoob Amelikas no na, kuv tham tham kuv tus Hmoob Amelikas no, ces txawm muaj ib hnub kuv tus Hmoob Amelikas no hais rau kuv hais tias yog muaj ib hnub twg nws los tau sab teb chaws Nplog no es kuv puas kam tuaj mus ib leeg, tuaj mus nrog nws nyob, tuaj mus nrog nws pw. Ces thaum no los kuv txawm hais rau tus Hmoob Amelikas no hais tias sim me neej no tsis tau nrog koj pw mas thiaj ntshai, twb tau nrog koj pw los lawm ua cas yuav zoo nyob tag npaum li no. Ces cia yog hais tias lub neej puas los cia ua ib zaug puas, es yog hais tias koj yuav los hnub twg ces cia koj hais kuv es kuv mam li tuaj ib leeg tuaj nrog koj nyob tuaj nrog koj pw kiag. Ces thaum no wb txawm nyiag sib tham li no na, wb txawm nyiag nyiag sib tham no los tau ib ntus nkaus. Ces txog ntua rau lub npus ntsib hlis na, lub npus ntsib hlis ces cov tub ntxhais hluas ua si los lom zem kawg nkaus. Ces thaum no kuv tus txiv los niaj hnub kho tsheb txoj kev lom zem ces yeej tsis mus ib qho li. Ces thaum no kho kho kuv siab kawg nkaus. Ces kuj yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj nyob ib qho deb rau puag tom no lawm thiab na, ces kuv thiaj li tau hais rau kuv tus txiv hais tias lub sij hawm no ob tug muam los niaj hnub mus ua si xwb ces cia kuv tuaj mus tom kuv niam thiab kuv txiv lawv. Tab sis nyob rau lub sij hawm no yog kuv tus Hmoob Meskas los lawm na, ces kuv yuav tuaj mus ntsib kuv tus Hmoob Meskas. Ces thaum no kuv thiaj li tau thov nyiaj ntawm kuv tus txiv na, kuv tus txiv thiaj li tau muab tau 500,000 nyiaj rau kuv. Ces kuv thiaj li tau ntiav tsheb tuaj mus na, kuv tuaj mus ces kuv tuaj mus nrog kuv tus Hmoob Meskas nyob rau hauv Xa Vam. Ces kuv tuaj mus nrog kuv tus Hmoob Meskas no nyob tau ib as thiv nkaus. Ces sim me neej no txoj me kev hlub txoj kev niam txiv sim me neej no tus Hmoob Meskas no muab rau kuv txaus nkaus. Ces thaum no los kuv yeej xav lawm hais tias yog kuv tus txiv tsis yuav kuv los ntshe kuv yeej ua ib siab thiab, vim rau qhov kuv los twb tsis tau muaj nws tus me nyuam thiab. Ces wb txawm ua li no tag ces kuv kuj rov qab los rau nram kuv niam lawv, ces kuv kuj los saib kuv niam lawv tau ob peb hnub ces kuv kuj los tsev. Ces kuv los ces zaum no kuv nco nco kuv tus Hmoob Meskas na, ces kuv txawm tab meeg tham xov tooj li lawm ntag. Ces kuv txawm tham tham xov tooj na, ces kuv ob tug muam kuj hais tias ua li cas ntu no kuv txawv txawv thiab kuv yuav tham xov tooj tas li xwb. Ces kuv txawm yuav dag li cas rau kuv ob tug muam thiab niam thiab txiv lawv los lawv tsis ntseeg lawm. Ces thaum no kuv tus txiv na, kuv tus txiv thiaj li tau muab kuv lub xov tooj ywv cia. Ces nyob los rau hnub no, ces kuv tus Hmoob Mes Kas hu los na, kuv tus Hmoob Mes Kas hu los. Ces kuv tus Hmoob Mes Kas thiaj hu los ntsib kuv tus txiv na, ces nkawd sib tham ces kuv tus Hmoob Mes Kas txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, koj tus poj niam yog ib tug poj niam uas zoo zoo nkauj kawg nkaus. Es yog hais tias koj tsis hlub thiab koj tsis nyiam nws hnub twg ces koj qhia kuv, es kuv yuav los yuav thiab kuv yuav los hlub koj tus poj niam na. Ces thaum no kuv tus txiv mob siab heev lauj. Ces kuv tus txiv thiab tus Hmoob Mes Kas no txawm sib sib ceg kawg nkaus, sib sib ceg kawg nkaus lauj. Ces thaum no kuv tus txiv nyob rau hnub no ces kuv tus txiv cem cem kuv kawg nkaus na hais tias yog ua li cas es tus Hmoob Mes Kas no thiaj li ho hais li no rau kuv tus txiv. Ces thaum no kuv tsis pom qab ua li cas ces kuv thiaj li xav los hais tias, sim me neej no tus Hmoob Mes Kas wb txoj kev hlub, txoj kev niam txiv uas nws muab rau kuv zoo nyob tag npaum. Ces cia kuv ua ib siab qhia kuv tus txiv, yog tias kuv tus txiv tsis yuav kuv lawm los kuv yeej ua ib siab ua poj nrauj, ua poj laib mus li ntag. Ces thaum no kuv thiaj li tau piav txhua txhua yam uas kuv nrog kuv tus muam tuaj mus tos nws tus Hmoob Mes Kas nyob rau hauv Xa Vam. Ces thaum no kuv tus txiv chim heev lauj, kuv tus txiv chim heev, kuv tus txiv thiaj li tau hais rau kuv hais tias sim me neej no, es koj puas paub hais tias kuv hlub koj npaum li cas? Twb yog kuv xav hais tias kuv yuav koj puag thaum koj hnub nyoog mos mos, es kuv xav lawm hais tias tsam koj tsis tau pom luag noj peb caug dua, es kuv thiaj li cia koj nrog kuv tus muam mus tos nws tus Hmoob Mes Kas xwb, es ua li cas koj tseem yuav tsis txim txiaj? Es hnub no koj tseem yuav ntxeev siab rau kuv thiab, es hnub no koj puas paub hais tias koj ua liam qias tag npaum li no rau kuv, ces kuv yeej yuav tsis yuav koj li lawm. Xu siab dhau lawm. Yog koj twb tau mus nrog Hmoob Mes Kas pw lawm ces kuv yeej tsis yuav koj li ntag. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv thiaj li tau ua ib siab na, kuv tus txiv thiaj li tau hu kwv hu tij tuaj. Ces thaum no kuv tus txiv yeej tau nrog kiag kuv tus Hmoob Mes Kas tham hauv xov tooj lawm thiab lauj. Ces kuv tus txiv thiaj li hais rau cov kwv tij hais tias kuv poj niam tau tham Hmoob Mes Kas, deev Hmoob Mes Kas lawm tiag, kuv yeej tau hnov ntawm nws lub qhov ncauj los. Ces thaum no kuv thiaj xav lawm hais tias tsov tom no phem tag npaum no thiab. Txoj niag kev lom zem uas luag lom zem ua li cas nws ho tsis coj yus mus li. Es qhov no zaum no yus ua yuam kev lawm ces cia yus ua ib siab muab nws nrauj es yus mam li mus nrhiav Hmoob Mes Kas tham, txawm tus Hmoob Mes Kas no tsis kam tham kuv lawm los kuv mam mus nrhiav rau tus tshiab. Ces thaum no cov kwv tij thiaj li tau muab wb niam txiv nrauj na, thaum no kuv thiaj li dhau los ua ib tug poj nrauj. Ces thaum no kuv tus Hmoob Mes Kas no wb txawm sib tham na, sib tham ces txhua txhua xyoo nws los ces nws yeej los nrog kuv nyob los nrog kuv ua niam txiv li ntag. Ces thaum no kuv tus Hmoob Mes Kas wb sib sib tham na, sib sib tham zoo zoo kawg nkaus, hais txog nyiaj txiag siv nyob rau sab teb chaws Nplog no ces nws yeej tsis pub kuv txom nyem li. Tab sis nws hais rau kuv hais tias yog hais tias kuv kam yuav nws ces nws yuav yuav kuv nyob rau sab teb chaws no xwb, nws tsis tos kuv mus rau sab teb chaws Amelikas. Ces thaum no los kuv xav los hais tias kuv tham Hmoob Amelikas twb yog kuv tham es kuv xav mus rau sab ub. Es yog hais tias nws twb ua rau kuv lub neej puas tag es yog nws tseem yuav kuv nyob rau sab teb chaws no xwb ces ntshe kuv xum tsis yuav nws. Ces thaum no tus Hmoob Amelikas no hais rau kuv hais tias nyob rau sab tid nws los yeej muaj nws poj niam lawm thiab. Es yog hais tias kuv kam yuav nws no ces nws yuav kuv nyob rau sab teb chaws no, es nws mam li ua vaj ua tsev zoo zoo rau kuv nyob rau sab teb chaws no xwb. Ces thaum no los kuv thiaj xav lawm hais tias sim me neej no twb vim yog yus ntshaw txoj kev zoo nyob, es nrog Hmoob Amelikas pw tag es yus lub neej thiaj piam tag, ces tsam no ua ib siab yuav tus Hmoob Amelikas no. Es txawm hais tias nws yuav nyob rau sab tid ho yus yuav nyob rau sab tim no los kav liam, tsuas yog hais tias yus muaj lub vaj lub tsev nyob, es cia ua ib siab yuav nws. Ces kuv txawm yuav kuv tus Hmoob Amelikas no na, kuv txawm yuav kuv tus Hmoob Amelikas no ces nws kuj yog ua vaj ua tsev rau kuv nyob thiab nws kuj tsis tos kuv mus nyob rau sab tid na. Nws kuj ua vaj ua tsev rau kuv ces txhua txhua xyoo nws kuj los nrog kuv nyob los nrog kuv pw tsheej lub hlis los yog tsheej hlis nws mam li rov qab mus. Ces nws txawm los nrog kuv nyob nyob wb kuj sib yuav los tau ob lub xyoos, thaum no kuv kuj muaj ib tug me tub na. Ces kuv tus txiv Hmoob Amelikas no nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus, hais txog tsheb loj tsheb me nws yeej yuav rau kuv tag nrho. Nws yeej tsis pub kuv mus ua ib qho dab tsi li, kuv yeej nyob xwb. Tab sis sim me neej no, lub neej lwj siab uas tsis muaj tus txiv nyob ntawm yus ib sab, yeej lwj siab thiab kho siab kawg nkaus. Es kuv tus txiv mus nyob rau sab tid, kuv nyob rau sab tim no. Kuv tus me nyuam nyob nrog lub neej kho siab yeej kho kho siab kawg nkaus. Hais txog txoj kev ntshaw noj ntshaw hnav kuv yeej tsis ntshaw leej twg li nawb, tab sis hais txog txoj kev hlub, txoj kev niam txiv nyob rau saum txaj saum chaw, kuv mas yeej ntshaw tiag tiag li. Thaum kuv tus txiv rov qab mus nyob rau sab teb chaws Amelikas lawm, sim me neej no kuv nco nws tshaj plaws. Tab sis kuv kuj khuv xim kuv lub me neej yav tag los thiab hais tias yog vim li cas kuv twb muaj kuv ib tug txiv uas hlub kuv nyob rau ntawm kuv ib sab, niaj hnub khwv nyiaj rau kuv siv, es kuv kuj ho muab nws tso pov tseg los yuav kuv tus txiv Hmoob Amelikas no. Es sim me neej no, hais txog txoj kev nyiaj, siv nyiaj siv txiaj los yog hais tias muaj tsheb loj tsheb me kuv kuj muaj tag, tab sis hais txog ib tug txiv nyob ntawm kuv ib sab, los yog hais tias ib tug txiv los pw rawv hauv yus lub xub ntiag los puag rawv yus, ua cas lub neej no yus thiaj yuav ntshaw tag npaum li no? Es ntshe sim me neej no yus txawm yuav tau ib tug txiv nyob rau ib sab ntuj, koj nyob rau ib sab ntuj lawm tiag tiag, ntshe yuav tau nyob lub neej zoo li no mus tag ib sim neej. Es thiaj kho kho kuv lub siab kawg nkaus, es kuv thiaj xav lawm hais tias cia kuv muab kuv zaj me neej nag coj los piav tso rau saum huab saum cua no rau tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog xwb. Es kuv zaj me neej nag ntawm Hmoob Mes Kas zoo nyob lub neej thiaj li puas tag. Kuv tsuas muab tham los tso tseg txij li no xwb, es kuv vam hais tias kuv tsoom niam tsoom txiv sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.